Мы подсыпаем улицу, а вода еще выше подходит. Вот и все. И пока не сделаем ливневку, мы будем тут топиться до конца. Вось такое балота ўжо ўпэўнена прапісалася на вуліцы Герцена. І разліваецца яно кожны раз акурат пасля дажджу. Мясцовыя жыхары спрабавалі падсыпаць пясок на дарогу, але становішча гэта не змяняе. Вада ўсё роўна знаходзіць рэчышча. Трапляе і ў агароды. Перапіску з уладай мясцовыя жыхары вядуць ужо амаль 8 гадоў. Гавораць, першапачаткова ім прапанавалі два варыянты вырашэння праблемы. Першы – зрабіць ліўнёўку ў дварах. Почему я ливневку должен делать в своем дворе, и потом с этой ливневки вода будет уходить в общую ливневку? Зачем мне вода во дворе, если это можно сделать на улице? Значит, если во дворе, то можно, а на улице нельзя. Урэзацца ў гарадскую сетку калектара ліўнёвых вод. Другі варыянт вырашэння праблемы. І ён жыхарам вуліцы падабаецца больш. Аднак і ён дагэтуль ніяк не ўвасобіцца. Прычына – на вуліцы няма асфальта, а значыць, ліўнёўка хутка заб'ецца пяском. Сітуацыя пагаршаецца тым, што гэтую дарогу аблюбавалі аўтамабілісты, таму і разбіваецца яна яшчэ больш. Не менш клопату і пешаходам. Для іх тут сапраўдная паласа перашкод. Очень много у нас детей, мамочек с маленькими детьми, сады, 64-й, в дальнейшем там сады, идут все по ямкам, по лужам, это ужас. Особенно, когда проходят дожди или зимой снег, то есть вот эта лужа, две лужи, да, это все замерзает, страшно идти, потому что неизвестно, что там будет под снегом. У гарвыканкаме гавораць, пра сітуацыю на вуліцы Герцена добра ведаюць. Ну, на сегодняшний день подсохло, мы им подсыпали, спрофилировали. Вот. Но мною дано поручение нашему ДЭПу, дорожно-эксплуатационному предприятию. В том районе есть магистральные сети ливневой канализации. И мы подумаем, как с самой низкой точки этой улицы все-таки воду собрать, эту ливневую, и убрать ее в нашу городскую сеть. Главное – это убрать воду. Асфальт положить, ну, теоретически это можно, но без ливневой канализации, повторюсь, это бесполезно. Будет хорошо ездить, но плохо жить. У гарвыканкаме абяцаюць, магчыма, пытанне жыхароў вуліцы Герцена вырашыцца ўжо ў наступным годзе. Зараз неабходна правесці экспертызу і стварыць інжынерны праект. Яўгенія Мароз, Раман Філюсіш, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».